tej zaum xwb. Li koj kiag, li neb, ib ob peb, neb ho ntsis lub koob xwb mas, li neb tias, koj txhob tab cais heev. Koj sab tom no tsis khawm los laib, tab sis sab tod khawm. Li koj. Kuv sab, kuv yuav kuv kuv lub sab. Koj thiaj tsis txiav li poj niam. Yes, yes. Muab dej haus zog. Good night. Muab dej haus seb. Nyias haus nyias taub a. Nyias haus nyias taub, tab sis koj muab rau koj zoo haus, koj zoo muab rau koj haus ib teg. Txhob Ib kuv qhib koj haus yog. Kuv mus koj lub li las kom ib nyuag nyiam lub no. Ntshai. Los pem toj los zog los yog neb sim na, sim ces au theb theb. Ib ob peb, peb los ib tsam los na. Ok, hnub koj dawv vaj haus, tso qis zog xwb, qis zog. Siab dhau lawm. Cuaj zog no. Ib xuab moos ne. Hnub koj tso vaj haus qis zog. Li koj, ok. Txhob rov qab sab saud, neb nqa qis dhau neb yus lem kawg ntau. Muab rau caum ntawm lus nti 55 lus ces ib pov khawv. Hnub siab. Koj duav hlau rawv na, hnub koj tso koj taub hau qis. Li neb kuv nyiam ces cia peb. Caum ntawd me ntas xwb. Luag ntxhi nyem no ntag. Caum deb deb pob, ze dhau, ces deb deb. Neb caum li sib caum tiag kiag sab. Neb sib caum li caum tiag kiag tsis sib caum ntag. Neb ua li thaum twg kuv xaj nkaus tsum mas tsum lawm. Peb, caum tiag, cev. Caum thiab, khiav tiag ib tav su ntag lawm. Ceev na. Ces los kiag los tom no kiag mus. Qhov nej muaj cov ua si no ces yuav tsum thaij koj tuaj ua si ntawm no tej npaj no na. Ua kom tag koj qhov no li. Thaij tus noob no pw sab tod tuaj, kuv pw sab tod tuaj. Kuv pw ntawm no. Pw sab tod, pw no kiag xwb. Pw no. Ces lawv txhob pom kuv ces dej poob tuag. Yuav li no xwb thaub.